بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Кад ӕмӕ табуйы аккаг у афтиддӕр ӕмбал кӕмӕн ӕй, суинаг кадджын Хуыцау. Хуыцауы арфӕ ӕмӕ йӕ салам курӕм йӕ фӕстаг минӕвармӕ пехуымпар Мӕхӕмӕтӕн, кӕцы уыди махӕн лӕвӕрд фӕстаг минӕварӕн, хъиамӕты боны онг нӕ уыдзӕни ӕндӕр минӕвар, ӕвдисӕндзинад хӕссӕм Хуыцау иунӕг кӕй уый тыххӕй ӕмӕ цӕндзинадӕй Мӕхӕмӕт пехуымпар кӕй у йӕ минӕвар. Дарддӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы кадджын Хуыцау та нын абон ахӕм бар радта, ӕмӕ мах дӕр гыццыл нӕ цытджын дины тыххӕй иу цыбыр фарста ӕркӕсӕм. Абон мӕн фӕнды радзурын имамы фӕрдтӕй иу фардыл, кӕцы хуыйны Хуыцауы чингуытыл ӕууӕндын. Пысылмон дины мидӕг Хуыцау дуне сфӕлдисгӕйӕ ӕмӕ фыццаг адӕймаг кӕцы дунемӕ куы радта Адам ӕмӕ Хауа, уӕдӕй ардӕм бирӕ адӕмтӕ ӕмӕ бирӕ пехуымпартӕ рапарахат сты ацы дуне. Уыдонимӕ лӕвӕрд-иу ӕрцыдис алы пехуымпарӕн дӕр, алы минӕварӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йемӕ цыдӕр фӕдзӕхст кӕнод фыстӕг. Уыдонӕй пысылмон дин нымайы сӕйрагдӕр цыппар, кӕцытӕ сты чиныджы мидӕг. Мах нымайӕм сӕ уый тыххӕй, ӕмӕ сын ӕргом иумӕ Хуыцау Хъуыраны загъта. Уыдон сты Таурат, абон кӕй хонынц Тора, дарддӕр у Забур, кӕцы хонынц абон Псалтир, ома Псал, уырыссагау Псалми Давида. Ӕртыккаг у Инджил, кӕй хонынц Евангели, кӕннод та ногфӕдзӕхст чырыстон адӕмӕй хонынц афтӕ, ӕмӕ фӕстагдӕр Хъуыран. Уымӕй дарддӕр ма иунӕг Хуыцау ацы дунемӕ цы минӕвӕрттӕ лӕвӕрдта, уыдонимӕ уыдис лӕвӕрд цыбыр фыстӕджытӕ, кӕцытӕ Хуыцау йӕхӕдӕг Хъуыраны загъта. Зӕгъӕм, сурӕт Алӕй фӕстаг аятты ахӕм загъд и нӕ, Сухуфул Ибрахима ва Муса, ома Ибрахим пехуымпар ӕмӕ Муса пехуымпаримӕ цы цыбыр фыстӕг лӕвӕрд ӕрцыдис, ома уырыссагау свитки кӕй хонынц, уыдон махӕй зӕгъдзыстӕм афтӕ фыстӕг, уыдоныл мах дӕр ӕууӕндӕм. Ӕууӕндӕм уымӕн, ӕмӕ йӕ ӕмбал кӕмӕн ис, иннӕ Хуыцау йӕхӕдӕг цы радта ацы дунемӕ, цардамонӕг алы хуызы адӕмыхӕттытӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр стыр чиныджы, кӕцыйы ӕргом бӕрӕг сты Хъуыраны сӕ нӕмттӕ ӕмӕ цы пехуымпартӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты, уыдон сты цыппар кӕстӕрӕвдон уыдон. Фыццагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд Муса пехуымпарӕн ӕрцыди лӕвӕрд Таурат кӕй хонынц пысылмон дины, Хъуыраны дӕр ӕй Хуыцау йӕхӕдӕг зӕгъы. Иосы фӕдзӕхсты фӕдыл цыдысты адӕм. Йӕ хӕдфӕстӕ Дауыт пехуымпарӕн ӕрцыди лӕвӕрд Забур, ома кӕй хонӕм мах уырыссагау Псалмы Давида, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ куы рцыди Исӕ пехуымпар Хуыцауы арфӕ сӕ се ппӕты дӕр уыд Хуыцауы салам, уӕд уымӕн ӕрцыди лӕвӕрд Инджил. Евангелие иронау хонынц чырыстон адӕм ног фӕдзӕхст. Теодоры фӕстӕ та иунӕг Хуыцау радта фӕстагдӕр чиныг, кӕцыйӕн нӕй ивӕн, кӕцы нӕ уыдзӕнис Ницы къуылымпыдзинад хаст ӕмӕ ивддзинад ӕййафдзӕни, уый у Хъуыран. Ӕмбал кӕмӕн нӕ зинӕ кадджын Хуыцау йӕхӕдӕг йӕ цытджын чиныджы афтӕ загъта: О адӕм, ӕрхонут ма уӕхицӕн ӕххуысгӕнӕг зинтӕ ӕмӕ ерыс кӕнут, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм Хъуыраны хуызӕн сфӕлдисат. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр никӕд скӕныс, ома йӕхӕдӕг зоны, уыдон адӕм ерысгӕнгӕ куы рлӕууой, динтимӕ ӕмӕ скӕнӕм ахӕм диссаджы Хъуыран, зӕгъгӕ, фӕлӕ та йӕ Хуыцауы фӕлӕ йӕ никӕд скӕныс, ома йӕ зоны, Хуыцау никӕдӕй скӕндзӕн. Ой, лӕвӕрд ӕрцыди фӕстагдӕр фӕдзӕхстӕ, еумӕй дарддӕр Хъиамӕты бон онг нӕ уыдзӕнис фӕдзӕхст. Адӕймагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни ахӕм фарста, уӕд кӕд иууылдӕр сты чингуытӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд, уӕд цӕмӕ хъуыдысты уыйбӕрц, зӕгъгӕ. Алы пехуымпар цыдис сӕрмагондӕй иу адӕмыхаттмӕ, кӕннод уыди ахӕм цау, кӕцыйы Хуыцау ӕргом рарвыста ӕндӕр пехуымпарӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ-иу лӕвӕрд ӕрцыдысты адӕмыхӕттытӕн уыцы фыстӕджытӕ лӕвӕрд. Зӕгъӕм, Таурат иунӕг Хуыцау куы радта, зонут ӕй уе ппӕт дӕр ӕргом, Муса-пехуымпар Хуыцауы фӕдзӕхстӕй Мысырӕй адӕм куы ракодта фараоны уацарӕй, уӕд иунӕг Хуыцау загъта, дӕ адӕмыл фӕдзӕхстытӕ ӕвӕрын, ӕмӕ зындзинад куы уыди, уӕд куывтой, сӕхи Хуыцаумӕ хаттысты. Куыддӕр Муса-пехуымпар ацыдис Синайы хохмӕ, афтӕмӕй сӕхицӕн сызгъӕрин родмӕ кувын байдыдтой. Уымӕ гӕсгӕ сын Хуыцау радта ӕргом фӕдзӕхст, кӕцыйы уыдысты фыст ӕмӕ сты фыст ӕнӕ ивдӕй ӕмӕ ӕнӕ къуылымпыйӕ сӕ царды уаг куыд аразой, уый. Фӕлӕ рацыди рӕстӕг ӕмӕ та адӕм сӕхӕдӕг тынг къуылымпы кодтой, тынг бирӕ ивддзинӕдтӕ хӕссын байдыдтой, уымӕ гӕсгӕ та рӕстӕг рацӕугӕ иунӕг Хуыцау радта Дауыт-пехуымпарӕн ӕндӕр фӕдзӕхст, кӕцыйы раздӕр ивддзинӕдтӕ адӕм кӕй бахастой, зӕгъӕм, Тауратмӕ уыдоны ногӕй та ӕрфидар кодта, кӕцытӕ нӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ дзы айсын кодта, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы цыдӕриддӕр сӕйраг ӕмӕ сӕрмагонд уыдоны сфидар кодта. Дарддӕр ӕрцыдис Исӕ-пехуымпар. Исӕ-пехуымпар куы рцыдис, уӕд ӕцӕгдзинадӕй диссаг йемӕ ӕрхаста йӕ Инджил, ома Евангелие, Ног фӕдзӕхст, кӕцыйы ӕргом дзырдта, нӕй Хуыцау, иунӕг Хуыцау уӕлдай, зӕгъгӕ. Уыцы Хуыцау у иунӕг, ӕмбал ын нӕй, кӕцы нӕ радта, никӕд ныййардта цот ӕмӕ кӕцы йӕхӕдӕг нӕ уыдис сконд, ома йӕхицӕн дӕр нӕ уыди ныййарджытӕ, Хуыцау иунӕг у. Иосиф ӕдзӕхстимӕ куы рцыди, уӕд йӕ размӕ цы уыди, уыдон та иуварс аздысты ӕмӕ та адӕм рӕстӕг куы рацыдис, уӕд бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕмӕ къуылымпытӕ бахастой. Фӕлӕ фӕстагдӕр фӕдзӕхст куы рцыди Хъуыран, уӕд иу нӕ Хуыцау йӕхӕдӕг ӕргом загъта, мӕнӕ у фӕстаг фӕдзӕхст, мӕнӕ у фӕстаг дин, ӕмӕ дзы ӕз мӕхӕдӕг разы дӕн куыд исламы дин, Ардыгӕй хъаматы бон цалынмӕ дунетӕ уа, уӕдмӕ нӕ уыдзӕни ӕндӕр дин мӕ нӕ уыдзӕни ӕндӕр чиныг, нӕ уыдзӕни ӕндӕр фыстӕг. Уымӕ гӕсгӕйӕ цыдӕриддӕр адӕм бакъуылымпы кодтой ӕмӕ цыдӕриддӕр ивддзинӕдтӕ бахуырстой раздӕр чингуытӕ, уыдон Хъуыран йӕхӕдӕг иуварс кӕны. Хуыцау куыд загъта, афтӕмӕй. Дарддӕр фыццаг аӕтты цытджын Хъуыранӕй кӕцытӕ хаста иунӕг Хуыцау рарвыста нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕтӕн, уыдон сӕйрагдӕр ныхӕстӕ уыдысты араббагау икъра. Ерӕй нӕхи взагмӕ куы тӕлмац кӕнӕм, уӕд йӕ тӕлмац афтӕ вӕййы. Ома, зӕгъ, бакӕс, бахӕс, ома адӕймаджы онгӕй бахӕс йӕ сӕрызондмӕ, йӕ хъуыдымӕ. Уый уыцы ныхас уыди уый, ӕмӕ фехъуыста нӕ пехуымпар загъта, ӕз ахуырдзинадыл дӕсны нӕ дӕн, ӕз кӕсын нӕ зонын, куыд кӕсон, цы зӕгъон, ӕмӕ та йын дыккаг хатт. Мӕ ӕртыккаг хатт уӕд куыд загъта, уӕд дарддӕр уыдысты Осайӕгтӕ, зӕгъ, де скӕнӕг Хуыцауы номимӕ, зӕгъ, кӕцы дӕ скодта, сыджытӕй зӕгъы. Уыдон уыдысты фыццаг аӕттӕ, хуымӕтӕг аӕттӕ, кӕцытӕ сты бахаудтой адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ, алы адӕймаг дӕр кӕцы фехъуса, уый нӕ дзы уыди диссагдзинад. Куы ркӕсӕм Хъуыраны, уӕд мӕнӕ алы машинӕ куыд и ӕмӕ йе скӕнӕг инструкци куыд радта, афтӕ махӕн дӕр у нӕ инструкци, нӕ царды уаг куыд ӕвӕргӕ у, нӕ царды мидӕг мах цӕмӕй ма фӕкъуылымпы уӕм. Фӕнды политикон хъуыддагӕй, фӕнды бинонтӕ аразыны бындурӕвӕрдӕй, фӕнды нӕ ныртӕккӕ кӕй хонынц социалон хъуыддӕгты, кӕннод адӕймаг сӕ цардӕвӕрыны, уыдон иууылдӕр сты фыст ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сты махӕн цардвӕндагамонӕг, кӕцыйыл мах хъуамӕ аразӕм нӕ цард. Ӕмӕ ӕз курын ӕмбал кӕмӕн ӕй уыцы кадджын Хуыцауы, рӕстӕг фӕндаг кӕмӕн саккаг кодта, ӕмӕ йӕ уарзон адӕм цы фӕндагыл цӕуынц ӕмӕ рухс цытджын Хъуыраны фӕдзӕхст чи ӕххӕст кӕнынц, уыдонӕн йе нӕкӕрон арфӕтӕ ацы дунейы дӕр, ахырӕты дӕр хай куыд бакӕна, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Иунӕг Хуыцауы уарзон адӕм, нӕхи не ргом Хуыцаумӕ куы здахӕм ӕмӕ йе нӕкӕрон арфӕйӕ мах дӕр хатырдзинад ӕмӕ дзӕнӕт куыд курӕм, ахӕм арфӕ не ппӕты дӕр уӕд. Афтӕмӕй кад ӕмӕ радӕн балкӕнмӕ нӕ уыцы нӕ кадджын Хуыцауӕн Хуыцауы арфӕ ӕмӕ йе нӕкӕрон арфӕ йӕ минӕвар Мӕхӕмӕт пехуымпарӕн, алейхиссалату вассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.